Kenapa bayinya, Neng? Sakit apa, sayang? Sakit apa? Obat. Cuci ya. Oh, mau cucu. Udah dikasih obat belum? Kan udah sembuh. Oh, udah sembuh. Dikasih obat apa? Oh, sakitnya sakit apa gitu? Yang keringat. Yang keringat. Obatnya apa itu? Kaladin? Ya. Oh, udah sembuh sekarang? Sekarang bayinya minum susu. Oh, lagi minum susu, cantik. Iya. Oh, jangan ribut. Bayinya mau bobo. Ya. Udah bobo. Boboin. Di mana itu bobonya? Itu bobo ais. Di ais. Udah kenyang katanya tuh nyusunya tuh. Sekarang minum obat. Aduh. Sekarang minum obat lagi. Apa? Bayinya diculik. Minum lagi, cucu lagi, mimi lagi. Iya. Oh, nangis lagi gitu. Iya. Oh. Ini biang keringat juga. Bang keringat juga. Iya. Sama ini biang keringat sama batuk kan. Oh, terus diobatin batuknya, diobatin itunya. Apa obatnya? Obat batuknya? Keladin. Biasa obat batuk Keladin, obat batuk mah Hupagrip. Pagi. Iya. Ini Hupagripnya. Bukan tuh, mana nggak ada obatnya. Habis. Udah dibuang botolnya. Udah katanya miminya. Mama kan lagi bayi. Makannya apa bayinya? Karet. Piraku. Bohongan lah. Oh, atau masa kamu makannya karet? Kalau makan bayi apa? Bubur. Bayi. Ini dikasih bubur. Makan sama dede, mana buburnya yuk? Bohongan. Udah dikasih makan sok, kasih makan bubur. Tahu. Jangan dipukul-pukul, sakit. Iya. Sekarang. Emang nangis aja gitu? Iya. Kasih susu lagi.